ödemediler, şömineyi geri basıyorum. Şaka arkadaşlar. Böyle havuzun şöminesi vardı ama şömine rahatsız ediyormuş mangaldan. Her yer leke oluyormuş. O yüzden Çetin Usta'ya haber ettiler. Şömineyi başımızdan al diye. Şimdi onu kaldırıyoruz. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, Yanar o biraz da. vermesin Allah. Biri